Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws na, no yog thoob muv na, cov thoob uas kuv yug yug muv no cov no. Peb mus saib seb sab hauv zoo cas na. Sab hauv zoo li no xwb na. Muaj daim no tiv thaiv, tiv txwv yom. Thaum yus tso cov kaug muv rau no, ces koj muab daim no txav kom ti no ces cov muv nyob rau sab no, nyob ntsauv rau sab muaj nas no yom. Nyob ntsauv rau sab muaj nas no ces lub caij ntuj no ces nws yeej sov. Tias tsis muaj daim no mas yuav khoob lug no mas zoo nkaus ua muv tsis nyiam nyob ua khoob loj loj thiab. Yog thaum twg koj muaj kaug ntau ces koj muab txav tom no, ces tso raws raws cov no yom. Ho yog tias koj cia khoob loj no mas muv tsis kam nyiam nyob yom, koj tsum tau muaj daim no thaiv thiab no yom. Ho qhov rooj nyob no, yog tias yus nyiam li cas ces yus mam tho yom. Ho daim no yog daim khwb rau sab saud, khwb sab saud ces yog thiết kế no xwb. Lub thoob ces yuav tsum tau muaj li no thiab yom, muaj kab no thiab, mas tso daim niag khwb no los thiaj tshaib ib feem ntawm no thiab mas yog muv tsaws tej no mas thiaj tsis tais thiab no yom. Qhov no mas yog qhov chaw uas dim paj na yom. Thaum lub sij hawm yuav thauj muv mus deb yus tau muab tso kom nws thib li no yom. Yus thauj muv txog ces muab kaw no, haib kawg nkaus li thiab ua li no. Nej leej twg nyiam yug muv nug tau na.